Сийлахь долчу Къуръан чохь ялсаманин ахӀланах болчу нехан, цара Фирдавс ялсамане шайна хир болуш болчу нахана, уьш церан сифаташ, церан гӀиллакхаш дуьйцуш долу аяташ ду хӀорш. Дала Къуръан чохь иштта ялсаманин ахӀланах хир болуш болу нах, уьш толам баьккхинарш, уьш ялсамане гӀур берш, церан дуьйцуш долу гӀиллакхаш, церан куьцаш, церан сифаташ дуккха дийцина ду уьш, делахь хӀокху аят чохь дийцина долуш долу куьцаш дуьйцур ду вай. قد أفلح المؤمنون. Муъмин нах болу толам хилла муъминчу нахана боху Дала Къуръан чохь. И муъмин нах бохург хӀун ду те? Муъмин бохуш верг АллахӀ Делах иман а диллина, цунна Делах теша а тешна, Дала дахкийтина долу, Дала кхоьллина долуш долу маликех тешна, Делан пайхамарех тешна, Дала доссийна долуш долу Къуръанах, Дала доссийна долу жайнах тешна, къематде хилар тешна, дика а, вон а АллахӀера хилар тешна волуш волу стаг, цунах муъмин олуш ву. И муъмин стаг ву хьуна, нагахь санна ша цунах тешаре терра, цунна шен леларца, шен вистхиларца и муъмин валахь, и нах АллахӀ Дала шайца толам хилларш бу хьуна боху. Оцу Фирдавс ялсамане хир бу аьллачу нахана дийцина долу, охьадогӀуш долу куьцех и цхьа куц дара иза. Муъмин болчу нах, уьш ялсаманин ахӀланах болу ма бу боху. الذين هم في صلاتهم خاشعون аьлла шолгӀа куц далийна Дала. И нах бу хьуна уьш, шаьш ламаз деш болчу хенахь оцу ламазехь шаьш Делах кхоьруш болуш ламаз деш хиларш. Ламаз Делах кхоьруш, шайн дегнаш АллахӀан дуьхьал шаьш хӀиттина ду-кх шаьш, шаьш Делаца къамел деш ду-кх шаьш бохуш шайн ойланаш сецош хиларш, ламаз тӀехь шайн ойла сецош хиларш бу уьш. Дела хьехош, ша ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа Деле доӀанаш деш, оцу АллахӀе шен дог-ойла дӀа а яхана, оцу Делан Далла иццу кепара Далла Ӏибадат деш верг ву хьуна боху. Уьш бу хьуна уьш ламаз тӀехь кхоьруш дӀахӀиттина берш боху. Шен дегӀан меженаш ламаз тӀехь волчу хенахь дӀай-сай ца хьежош, ша хьажош болу бӀаьрг оцу ша сужуд дечу метте хьажийна, дегӀан меженаш ма-хуьллу хьаште воцуш и меттах ца яхар. Иштта волуш волу стаг шен дегӀ Делах кхоьруш ламаз деш, шен кийрахь Делах кхоьруш ву хьуна иза, цунна дегӀан меженаш Делах кхоьруш ламаз деш ву хьуна и тайпа стаг боху. Вай цхьаберш ламаз дечу хенахь муха хуьлу хьуна аьлча, бӀаьрг кхета хьан царех. Ламаз дечу хенахь ша дӀахӀоттар ламаз тӀехь волуш, чувогӀучун бӀаьргаш дӀахьажабо цо, дӀавоьдучун бӀаьргаш хьажабо цо, дӀай-сай хьоьжу иза, шен ламаз бисмилла деша а доьшуш, чохь дӀай-сай лелачаьрга хьежа а хьоьжуш ламаз деш хуьлу. И санна болчарна вай пайхамар хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам? ШайтӀано оцу хьан ламаз тӀехь волчу хенахь хьан ойла дӀаерзо гӀерташ, хьан кхечунна ойла яхийта гӀерташ, хьан ламаз тӀера галваккха гӀерташ хуьлу хьуна иза, ахь цо хьан дӀахьажа ойла а хилла, хьан бӀаьргаш ахь дӀай-сай массаза хьажадо, шайтӀано цунна ламаз тӀера хӀуманаш ял эшош ма ю цунна аьлла, ял лечкъош ма ю цу стеган аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дела оцу шен лайне хьоьжуш ву хьуна, и ламаз деш мел ву цунна тӀевирзина ву хьуна АллахӀ аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И Делан лай оцу ламаз тӀера ша дӀаберзалц, ша дӀахьовзалц АллахӀана, АллахӀ цунна тӀевирзина ву хьуна. فإذا التفت أعرض عنه боху вай пайхамар. И оцу ламаз и дӀавирзинчул тӀаьхьа АллахӀ Дела цунна и дӀахьуьйсуш ву хьуна боху. Цхьана дийнахь вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай иза Делах кхоьруш ламаз дар бохуш дерг, ламазехь Делах кхерар бохуш долчунна тӀедалош ду хӀара хьадис. Цхьана дийнахь вай пайхамар маьждиг чу ваьлчахь, цхьа стаг вайра цунна боху, ламаз деш вара иза, дӀахӀоьттина шен маж хьалаьцна куьйгаш ца Ӏийна, маж ловзош ламаз деш вара иза, элира. Гира цунна боху вай пайхамар. Вай пайхамар элира: «لو خشع قلب هذا», элира цо. Иза хоьттина лаьтташ волу стаг дог кхоьруш далахьарий, «لخشعت جوارحه», цуьнан дегӀан меженаш хир ма яра цунах, Делах кхоьруш, элира вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И бохург хӀун дара цунна? И цунна дог кхоьруш, Делах кхоьруш ламазе хоьттина валахьарий, и дегӀан меженаш митта кхоьруш хир ма яцара цунна, аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела ламаз тӀехь Делах кхоьруш хир болуш болу нах, Дала муъмин нах, шайн ялсаманин охӀланах болчу нехан куцех куц ду, ламаз тӀехь уьш болчийн Делах кхоьруш ламаз цара дар. «والذين هم عن اللغو معرضون». КхоалгӀа куц ду-кх вай пайхамар, сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь хьахош долу: «والذين هم عن اللغو معرضون». Шена пайдехь доцуш долу, эхартан пайдехь доцуш долу хӀума, хьуна цунах ял ца хуьлуш долчу хӀуманах, массо а хӀуманах дӀахьуьйзина бу хьуна уьш боху. Муьлхха къамелехь хуьлийла иза, я ша еш йолу Ӏамал хуьлийла иза. И къамел нагахь санна эхартан пайдехь хир дацахь, совнах цо къамел ца дар, даьсса къамел ца дар. Иштта бара хьуна уьш боху. Ша еш йолу Ӏамал эхартан пайдехь хир яцахь, тӀаккха оцу Ӏамалх ларбелла бара хьуна и нах боху. «لا يمضون أوقاتهم ثمينة إلا فيما فيه فائدة البعض. Оцу наха, уьш нах муьлханаш бара хьуна аьлча, шаьш эрна хан дӀа ца йохуьйтуш, шайн йист йолуш йолу хӀумма а ца деш йолу хан, шена ял яккха гӀерташ, я Дела хьехорца, я дика Ӏамал ярца, я муьлхха йолуш йолу Дала шена ял лур йолуш йолу Ӏамал ян гӀерташ, и хан ларъеш хила болуш болу нах бара хьуна уьш боху. Иштта хьахийна бу Дала Къуръан чохь а иза, шаьш эрна долчу хӀуманах ларбелла болуш болу нах. ТӀаккха боху Ӏеламнаха: нагахь санна эрна йолуш йолу хенах уьш ларлуш хилла нах, Дала Къуръан чохь уьш хьахийна хилча, хьарам долу хӀуманах уьш муххален а ларлуш ма бара уьш боху. Хьарам хӀума мел жима далахь, жимачу хьарам хӀуманах ларлуш ма бара уьш боху. والذين هم في زكاتهم فاعلون. Иштта Дала Къуръан чохь иштта цига куьцаш охьадалуш ду цунна, уьш бу хьуна, шаьш Дала шайна тӀедиллина долуш долу, шаьш закат дӀадала хьакъ шайн даьхни долуш, хьакъ тӀедоьжна, шайн даьхни вовшахкхеттинчеран шайн тӀера закат дӀалуш, шайн даьхни шайн синойш цӀандеш бу хила болу нах бу хьуна уьш боху. والذين هم لفروجهم حافظون. Шайн бехке меттиг зинах ларйина хила болуш болу нах бу хьуна уьш. ХӀунда аьлча оцу зинах АллахӀ Далла Ӏосал уггар йоккха боьхачу Ӏосалех Ӏосал ма ю иза, уггар хьалхара шен сий дойуш, шен нахана юкъахь шен сий дойуш, оцу къомана юкъахь даьржина далахь, цу къоман а сий дойуш долуш долу доккхачарех къиноех ма ду иза. Иштта и санна болу нах ма бу хьуна уьш аьлла. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Уьш бу хьуна уьш аьлла Дала Къуръан чохь юха гӀиллакхаш дийцина церан. Шаьш делла долуш долу шайн дашнаш, шаьш йина йолуш йолу чӀагӀонаш ларъеш бу хьуна уьш. لأماناتهم, аманат, хьайн наха хьайх белла болуш болу тешам ца байар, и тешам ларбеш хилла бу хьуна уьш. И тешам ларбар бохург хӀун дара? Ахь нагахь санна хьайга цхьамма къайлаха хӀума дийцинехь, хьайн къайлаха дийцина долуш долу хӀума ахь нахала ца даккхар, нехан къайлаеш ахь яржа ца яр, хьайн болуш болу тешам ларбинарг ву хьуна хьо боху. Нагахь санна ахь цхьа хьуна хьалха цхьаммо цхьа Ӏамал йинехь, оцу стагана ша динарг нахала долийла ца лууш, и къайладахийла лууш валахь, ахь цунна Ӏамал къайлаяхийтинехь, хьо оцунна къайле ларйинарг ву хьуна хьо. Хьайна делла долуш хьайн тешам ларбинарг ву хьуна хьо боху. Нагахь санна хьайн даьхнех хӀума хуьлийла хьуна, цхьа хӀума ларъе хьайна еллехь, и хӀума я ларъе елла йолуш йолу хӀума, цунна хан тӀекхаьчначу цунна хьайн дӀаяьхчахь, и хӀума хьо цунна дӀаелла хьо дӀалуш хьо валахь, хьайна белла болуш болу хьайн тешам ларбинарг ву хьуна боху. Ялсамани охӀланах болуш болу нах шайх болуш болу шайн тешам ларбеш хиларш бу хьуна аьлла Дала хьахийна уьш. وعهد, Ӏахд бохург хӀун дара? Шаьш йина йолуш йолу чӀагӀонаш ларъеш бара уьш боху. Ша йина йолуш йолу чӀагӀо, ша дийр ду аьлла долуш долу шен дош лардар дара. Ша хӀара дийр ду хьуна аьлла ша тӀелаьцна долуш долу хӀума, и лардеш бу хьуна уьш боху. Тахана вайна юкъахь даьржина делла долуш долу дош лар ца дар. Дукха атта вовшех ас дийр ду хьуна олуш, шен даг чохь и дийр ду-кх аьлла даже ойла а йоцуш. Я ша хӀара дийр дац хьуна олу, шен даг чохь и дийр дац боху ойла а йоцуш. Лишь бы хӀокхуьнан хӀара дӀаваьлча, шен коьрта чохь ша делла долуш долу дош ша делла ца делла цунна ойла еш боцуш. И хӀума вайн юкъахь даьржинчул тӀаьхьа вовшийн тешам дӀаболуш вай боху. ХӀунда аьлча ахь цхьа хӀума дийр ду аьлча, ахь и дан ца дичахь, цу стагехь тешам хир ма бац хьан. И вовшийн дешнаш вай лардар, ша делла долу шен дош лар ца дар бахьана долуш, нахана юкъахь дукха хьолахь тешам бала бахьана, вовшийн юкъахь марзо дӀаялар бахьанех бахьана ма ду хьуна боху. Цундела Дала Къуръан чохь хьахийначу сифатачарех, оцу Фирдавс ялсамани охӀланах хир болчеран гӀиллакхаш дуьйцучарех, шен дош ас дийр ду аьлла долуш долу хӀума ларъеш хир болуш болу нах ма бу уьш, шайн тешам хир, тешаме хилла, цунах тешначул тӀаьхьа шегара тешам ларбина нах ма бу уьш боху Дала. والذين هم على صلواتهم يحافظون. И нах бу хьуна уьш, шайн ламазаш лардина болуш болу нах бу шуна аьлла Дала боху Къуръан чохь. Шен ламаз лардар, шен хенан чуьра ца далийтар, шен хенан и ламаз дар, хан ца тилийтар цу ламазе, оцу ламаза тӀехь ша охьатоӀучу хенахь, хьалтоӀучу хенахь, шариӀатехь хила ма-дезара и ламаз шен лардеш, и шен ламаз дохана кхоьруш, шен цунах Дала къобал ца дарна кхоьруш, и шен ламаз лардеш валахь, ша доьшуш долу Суратул-Фатихьат, и цу тӀехь гӀалат, доккха гӀалат даккхахь, цуьнан ламаз нийса хир ма дац ма боху вай. И делахь и сан ламаз нийса хир дуй те бохуш, и ша доьшуш долу Суратул-Фатихьат лардан, ша цу ламаза тӀехь нийса дой те хӀара шен ламаз бохуш, и шен ламазаш лардеш хила болу нах, уьш ма бу ялсамани охӀланех боху вай пайхамар, боху сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь. Уьш бу хьуна и нах аьлла Дала Къуръан чохь тӀаьхьара дала, оцу Фирдавс ялсамани чохь и куцеш долу, и гӀиллакхаш долуш болу нах, ялсамани чохь, Фирдавс ялсамани чохь охӀлан нах ма бу уьш. Ӏан Аби ХӀурайрата дийцина, Дела реза хуьлда цунна, вай пайхамаре хаьттина цхьана стага: «Я РасулаллахӀ, — аьлла цо, — ман ахӀлул джаннати?» Мила ву ялсамане охьалар нах бийцахь шена аьлчахь, ва пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам, диъ дешанца ма боккха маьӀна чулаьцна долуш ду дешнаш элира цо. «كل هين لين قريب سهل», элира цо. И диъ дешанца оцу стагана куц далийра цо. «كل هين» боху, цуьнан гӀиллакхаш нахаца кӀеда долуш волу стаг ву иза. Цуьнан гӀиллакхаш нахаца кӀеда долуш волуш волу стаг аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вистхилар кӀеда долуш, нахаца шога воцуш, нахаца ша цхьаверг хӀокху вай, ша бакъ цхьамма дӀа аьлчахь, со бакъдерг дӀа ца аьлча ца Ӏело олуш, хӀуъу дӀа олуш, стагана хала хетар хилахь а ца хилахь а дӀа олуш стаг хӀокху вай иза. Иза вай динехь вай дуьстичахь, ахь нагахь санна и хьуна бакъдерг ду моттарх, и бакъдерг хьан дӀаала дезаш долу меттиг хьан кхерам болчу хенахь, и цхьана стеган сий дойтучу хенахь, цхьана стеган хьакъ хьан дерзочу хенахь, оцу меттехь олург ду хьуна и мехала долуш долу бакъдерг дӀаалар. Амма стаге бер цхьа ледарло яьлчахь, я цуьнгара цхьа хӀума даьлчахь, хьуна хьайна бакъ хеташ долу хӀума ахь дӀааьлча, иза дац хьуна бакъдерг дӀаалар боху, динехь а лераме долуш долу бакъдерг алар боху. Цундела хьо вистхуьлчу хенахь кӀеда вистхилар, оцу стагана халахетар ца деш, стеган хьал лардар. «حليم في التصرفات» боху, ва пайхамар аьлларг, Ӏалайхиссалату вассалам, стага нахаца болх нислойла цунна, йохк-эцар нислойла цунна, вовшийн гечдеш, вовшийн могуьйтуш, кӀаддеш, оцу стагана хало ца еш, оцу балханахь и санна волу стагана царна хьуна болх бан мел атта хуьлу хьуна. КӀезиг хӀуманна ваьхнарг могуьйтуш, мегар дара иза олуш кӀаддеш, и санна волуш волу стаг ялсамане охьаланехь долчеран гӀиллакхаш ду вай пайхамар дийцина, Ӏалайхиссалату вассалам, «قريب من الناس», уьш дан нахана гергара нах боху хӀун дара аьлча, оцу хьайн гергарлуш, муьлха валахь, и хьуна хьо лакхара ца хеташ, хьайна тӀевиънарг мила вала, и хьайна хьайн могӀара волу санна хьо цунна вистхилар. Оцу стагана тӀевеъча хьоьга паргӀат вистхила луш нагахь санна хьо валахь, хьо нахана гергара стаг ву хьуна. Хьо нагахь санна хьо лакхара ца хеташ цаьрца къамел деш валахь, оцу наха хьоьца а уьйр лоцур ю хьуна, ахь цаьрца а уьйр лоцур ю хьуна. И санна болуш болу нах бу аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамане охьаланехь болуш болу нах. Вай адаман царний вай кӀеда хилар, мерза хилар уггар хьалхара вай хила дезаш дерг, уггар хьалхара вай гергарлуш нах царний хила дезаш дерг вай. Хьан кӀедал хила езар, хьан маттан царний хьан кӀеда хилар, ахь цунна лерам беш хьо хилар, хьан гергара нах баккха хьан уггар хьалхе хила безаш берш. Ӏумар бин Хаттаб кӀант Ӏабдуллас цхьана стаге хеттар боху цунна: «أتحب أن تدخل الجنة؟» Лаарий хьуна ялсамани чу ваха аьлла хеттар цо. «И валлахӀи», элира цо. «ВаллахӀи, лаар суна». Ӏабдуллас элира боху цунна: «أحي والداك؟ Хьан да-нана дийна дуй?» аьлла хаттар цо. «عندي أمي, сан нана ю», элира боху цо. Ӏабдуллас элира: «فوالله لو ألنت لها الكلام». ВаллахӀи, элира цо, нагахь санна хьо хьайн ненаца хьо вистхилар хьан кӀеда хьан далахь, элира цо. Нагахь санна хьан вистхилар хьайн ненаца хьан кӀеда хилахь, «وأطعمته طعاما», ахь цунна яа а, мала а тӀедухкур ду, хьайн ден-ненан хьош де хьо хьош хьо валахь, «لتدخلن الجنة», элира цо, баккъала ялсамане гӀур ма ву хьо. «ومن كانت هذه الصفات», и куц еш нагахь санна и долуш валахь, «وتلك الأخلاق», вай хьалха дийцина долуш долу и гӀиллакхаш долуш волу стаг, «عظم عند الله قدره», цунна АллахӀ гергахь лекха хир ма ву иза, АллахӀ гергахь сийлахь хир ма ву иза, АллахӀ Дала цунна ялсамани чохь лакхара меттиг лур йолуш волу стаг ма ву иза боху. Ва кӀеда хилар, маттаца вистхилар кӀеда хилар, нахаца уьйр йолуш, нахаца кӀеда-мерза хилар бохуш волчунна дийцина долу хьадисехь, кхин цхьа хьадис ду-кх, вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن في الجنة غرفا يرى الظاهر من باطنها». Ялсамани чохь цхьа хӀусам ю-кх аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала йогӀан хӀусам ю, арара чу хьаьжчахь чохь дерг гуш, чуьра ара хьаьжчахь арахь дерг гуш цхьа хӀусам ю-кх Дала йогӀан. АллахӀ Дала: «أعدها الله لمن أطعم الطعام وألان الكلام», аьлла. Дала иза кечйина ма ю, ша сагӀина хӀума луш, нахаца къамел дечун мотт кӀеда хила болуш волу, нахаца кӀеда хила волуш волу стагана АллахӀ Дала кечйина ма ю и хӀусам аьлла. Аса сийлахь волуш волчу АллахӀа вай и хаза гӀиллакх, и кӀодал лойла вайна, вовшийн юкъахь вай кӀеда хилар лойла вайна сийлахь волуш волчу АллахӀа. Дала Къуръан чохь боху: «وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين». Сийлахь долчу Къуръан чохь Дала оцу ялсамане къематдийнахь уггар хьалха ялсамане буьгур болуш болчу нахах цу тобанах лаьцна дийцина: «وسيق الذين اتقوا ربهم», Делах кхоьруш хила болуш болу нах АллахӀ Дала ялсамане балор ма бу, тобанашкахь балор ма бу уьш боху. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها, царна АллахӀ Дала оцу ялсамане неӀарш йоьллур ма ю царна боху. Ялсамане неӀарш мел яккхий ю аьлла йийчахь, цхьана йистера вукху йисте кхаччалц 40 шарахь неӀ баллал оццул яккхий йолуш ю и неӀарш, массо а неӀ йоьллур ма ю оцу нахана боху. وقال لهم خزنتها, и ялсамане ларъеш долчу маликаша эр ма ду: سلام عليكم, салам-маршалла хоттуш, السلام عليكم аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда шуна аьлла эр ма ду цара. طبتم فادخلوها خالدين, даимна хир йолуш оцу ялсамани чохь шайн марзо эцийша эр ду. Чу гӀойша оцу ялсамани чу аьлла, чу бохуьйтур ма бу уьш боху. Ялсамане буьгур болуш болу нах, оцу дуьххьара чу гӀур болу диъ декъала бу уьш, оцу хьалхара декъанехь уггар хьалха ялсамани чу гӀур болуш болу нах а бийцина, оцу шайн каш чуьра хьалагӀоттинчул тӀаьхьа ма боддара оцу ялсамани чу шайн хӀусамаш чу дӀагӀур болуш болу нах бу уьш боху. Дала Къуръан чу хьахийна бу уьш, цхьадолчу долу аяташкахь: إنما يوفى الصابرين بغير حساب. Собаре хила болуш болчу нахана цхьа а хьесап ца деш шаьш царна АллахӀ Дала ша ялсамане бохуьйтур ма бу уьш аьлла. Кхечу хьан Къуръан аятехь боху: فلا يرون حسابا, я царна хьесап дийр ма дац. Кхечу аятехь боху: ولا يرون عذابا, царна Ӏазап хир ма дац, и гур ма дац царна Ӏазап. ولا يعبرون على الصراط, я сират тӀе болуьйтур ма бац уьш Дала. وينصب لهم ميزان، ولا ينصب لهم ميزان, я мизан терза дугӀур ма дац АллахӀ Дала царна, уьш ма боддара шайн АллахӀ кечйина йолу шайн ялсамани чу дӀагӀур ма бу уьш боху. Царах лаьцна дуьйцуш, вайн Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долуш долу хьадис ду-кх оцу нахах: إذا كان يوم القيامة, къематде хир дӀахӀоттичахь, ينبت الله لطائفة من أمتي ريشا. Оцу Делан элчан умматах болу оцу ялсамани чу буьгур болу ахӀланах АллахӀ Дала уьш каш чуьра хьала ма гӀиттинехь, церан дегӀа тӀехь масаш йовлийтар ма ю царна, тӀемаш довлийтар ма ду царна, فيطيرون من القبور إلى القصور, аьлла вайн Пайхамар. Уьш шайн каш чуьра хьала ма гӀиттинехь, оцу меттехь Дала царна тӀе мас яьлла тӀемаш довлийтар, оццул дуьйна шайн хӀусаме ялсамани чу дӀагӀур болуш нах ма бу уьш аьлла. فسألهم ملائكة, тӀаккха маликаш хоттур ду, уггар хьалха хьадаьхкина долу и тобанаш, и нах шайна байчахь хоттур ду боху цара: هل رأيتم حسابا؟ Шуна хьесап диний аьлла хоттур ду боху. Валлахи, шайна хьесап дина ма дац эр ду боху цо. Цкъа а ша шайна гина дац хьесап аьлла. هل جزتم الصراط؟ Сират тӀе девллий шу аьлла хоттур ду боху цара маликаш. Шаьш девлла дац, шайна гина дац сират тӀе эр ду боху цара. أأنبياء أنتم؟ Пайхамарш ду шу аьлла эр ду боху цара. Я пайхамарш дац шаьш эр ду боху цара. من أمة من أنتم эр ду боху цара тӀаккха. Шу муьлхачу умматах ду аьлла хоттур ду боху оцу маликаша. فيقولون من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Мухьаммад пайхамар умматех ду-кх шаьш эр ду боху цара. И хӀокху дарже шу кхочур, хӀун бахьана долуш кхочур шу оцу дарже аьлла хоттур ду цара боху. Маликаш цецдевлла хир ма ду боху цара. Пайхамарш боцуш, я хьесап дар доцуш, я сират тӀе богӀуш боцуш, цхьа хӀума доцуш, ялсамани чу бахийтина, и хӀун бахьана долуш Дала оцу кепара шу дарже айина, хӀара дарж хьаделла шуна, шу мича кхочу, муьлхачу бахьанца кхочу те аьлча, эр ду цара боху. Ши бахьана ду шаьш ялсамани, хӀокху Дала шаьш хӀокху дарже кхачийна эр ду боху цара. كنا إذا خلونا نستحي أن نعصي الله. Тхо дара эр ду боху цара. Тхо тхаьш долчу хенахь АллахӀана Ӏеса хила кхоьруш дан эхь хеташ дара шаьш эр ду боху цара. Тхо тхаьш долчу хенахь, вай нахана юкъаделлачу хенахь, вай лардаларх, вай ваьш долчу хенахь, вай бӀаьрг ларбар, куьг лардар, шен ойланаш ларъяр, и нах цара эр ма ду боху, тхо тхаьш долчу хенахь, тхо къайлаха, тхо тхайна долчу хенахь, Делах эхь хеташ ма дара тхо, АллахӀана Ӏеса хила. И цхьа бахьана долуш Дала хьаладаьккхина шаьш эр ду боху цара. وكنا نرضى بالقليل من الرزق. ТӀаккха эр ду боху цара. Тхайн дага долуш долу АллахӀ Дала кӀеззиг долуш долу рицкъанах цунах кхачо еш дара тхо эр ду боху цара. КӀеззиг долуш долу рицкъ АллахӀ Дала хьуна яздина долуш долу рицкъ хьоьгара цхьанний даса хьоьгара дӀадаьккхина доцуш, хьо гӀу хьайна хууш. Хьуна Дала хьуна яздинарг хьуна хьакхачийна хууш, и Дала шайна делла долуш долу, и кӀеззиг долуш долу рицкъанах тхо кхачо еш ма дара тхо эр ду боху цара. И бахьана долуш Дала тхо даржехь лакхадаьхна ма ду, хӀокху хьоле кхачийна ма ду тхо. Шена делла долуш долу кӀеззиг хӀума долчунах кхачо еш волу стаг цӀеллиг цӀа нехан долуш долу хӀумане хьоьжуш хир ма вац иза. Нехан бахаме хьоьжуш хир ма вац иза. Нахана долуш долу диканашна хьагӀ хир ма яц цу стагана цу нахаца цхьаьна. АллахӀ Дала шена делларг, шена яздина рицкъ дуй хууш, цунах кхачо еш хир ма ву иза боху. И бахьана долуш АллахӀ Дала иштта даржехь хьаладаьккхина эр ду боху цара. من طلب الجنة فعليه أن يعمل بعمل أهل الجنة. Хьо нагахь санна ялсамане кхача хьо лууш валахь, Оцу ялсаманин охӀланах болчеран Ӏамалех Ӏамалш еш хила ма веза хьо боху. Оцу ялсаманин охӀланах болчеран гӀиллакхех гӀиллакхаш кхио ма деза ахь хьайн дегӀехь. Хьо, эхь даа ламаз дичхьана, мархи бутт чохь ахь мархи бутт кхаьббера аьлла, хьо ма вадара, хьо ялсамане ваха ма ваьлча, хьо паргӀатвелла хьо валахь. АллахӀ Дала хӀокху Къуръан чохь, вай пайхамаран хьадисаш чохь, оцу ялсаманин охӀланах болчеран хила дезаш долу гӀиллакхаш, вай хила дезаш долу шуьра, вай оцу Ӏибадат тӀехь вай хила дезаш долу, вай ойланаш, вай дегнаш, вай догӀмаш, вай чухула дерг, вай арахула дерг, вай дийцар ма ду вай, нагахь санна оцу ялсамане вай кхочуш лаахь, оцу вай деш долу ламазашца, вай деш долу, кхобуш долу марханашца, вайгахь, вай дегӀехь вай кхио дезаш долу хаза гӀиллакх ма ду вайгахь. КӀодал ма ю, вовшийн юкъахь маттанца дистхилар, кӀеда хилар ма ду вай дегӀехь вай кхио дезаш. Нагахь санна оцу вай хала далахь вай дегӀан, вайн амалшна вайна хала далахь, вай нахаца кӀеда хила гӀертаро ялсаманин мах бу-кх ахь гуш берг цунна. Ахь хӀокху дуьнен чохь еш йолуш йолу Ӏамалш, цхьана а хьо балха а вахана, оцу балхара хьайн ахча цӀа а доуьйтуш, цигара цӀа веанчул тӀаьхьа кхин балха ваха йиш йоцуш хьо хилча, муха хир дара хьуна и боху? Ахь цӀа а даийтина хьайн цӀахь мел цалций хьайна гӀала еза, хьайн мел цалций хӀусамаш еза. Хьо кхин цул тӀаьхьа цӀа балха а гӀур воцуш, хӀокху ахь болх бинчул тӀаьхьа ахь хьайн кечйеш болу бухахь бух хилча, муха хир дара хьуна боху? И санна бух бу хьуна ахь къематдийнахь хьайн кечйеш дерг, хьайн ялсамани чохь мел цалций меттиг хьайна еза, оцу хӀуманна ойла а яй, оццул Ӏамал елахь хьо дуьнен чохь боху. Оццул Ӏамал ахь нагахь санна ехь, тӀаккха АллахӀ Дала хьо лакхара дарже хьо кхача, хьо дуьнен чохь хьо Ӏалашо йолуш хиллехь, хьо лакхара даржехь хир ву хьуна, амма хьо цул тӀаьхьа ледарло еш хьо хиллехь, ахь лехниг хир ду хьуна хьуна боху. Оцу сийлахь волуш волчу АллахӀа вай вовшийн юкъахь марзо совъяьккхина, вай делла долуш долу дешнаш, ойланаш еш, и йина йолуш йолу чӀагӀонаш ларъеш, вайн делла долуш долу аманат, вайн тешам вовшийн ларбеш долчарех дойла вай. Оцу сийлахь волуш волу АллахӀа вай дегнаш кӀаддина вовшийн мерза долчарех дойла вай.